Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Осы видеоның астында Жусан банк туралы видеолары бар. Қалай, қайда деген сияқты қарап шығыңыздар. Жазылыңыздар. Осы подписаться деген қызыл кнопканы бас қойып сұраймын. Так, магазинде не бар, көрейік. Бір жақсы Жусан банк енді Каспи сияқты жасаған, кәдімгі адамға ыңғайлы, тіпті қалаңызды таңдайсыздар. Соң арнап магазин арнайы жұмыс жасайды. Так. Супермаркет, мұнда тіпті бір қызығы, Каспиде обучение жоқ болса, мұнда кәдімгі енді ол обучениелер не стоит, енді өте қымбат, интернеттен де оны табуға болады деп ойлаймын. Так, мыналар акция, так, мына жерде көріңіздер, қараңыздар. Техникалар бар, категориялар. Мына жерде акциялар, мына жерде товар, мына жерде супермаркет, көріңіздер, тамақ алуға болады, гүл алуға болады, бытовой химия, аптека, детский товар алуға болады, услуги дейді. Даже услуги бар, мына қараңыздар, қызық-қызық, иә. Смартфон бар, популярный товар бар, горячие дейді, услуги недели дейді. Так, смартфоны, гаджеты, көрейік енді, бізге көбіміз енді. Так, смартфоны все. Мына жерде категория бар. Мына жерде фильтр жасауға болады. Так, мына жерде избранный сақтап қойсаңыз, мына жерден потом қарауға болады. Корзину дейін бәрін қосымша алуға болады. Рассрочка бар. Үш айға 12 ай деген бар. Біліп жүрегімге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Так, мысалы iPhone 12 дейді. Xiaomi наушник көрейік. Так, суретін нетуге болады. Бағасы. Так. Рассрочка. Кредит болып кетеді, шо 12 айға береді екен. 12 айда 1200 бұнда келіп тұр. Бағасы жақсы, Xiaomi суретін қарау болады. Так, смарт-шоп, но магазиндерін тізімі. Доставка бесплатна, картамен төлеу болады. Мына жерде де сол. Характеристикасы, но бренд, крепление, микрофон. Так. Так, подробно говорила, трех подробных уже сломан. Избранный сахтопой был. Так, сахтопой вам. Чух, сахтал мыть. Товар, вот супермаркет, у меня кто-то добульный такой. Избранный. Не ела, так, так закрыть. Бытовая техника. Малая бытовая техника. Пылесосы, швейные машины, бежевые, куда. Кухонная техника. Климатическая техника. Кити вертить. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз.